Leero nno nja kwogera ku babaaba abatuzaala abatukaka okufumbirwa. Babaaba nsaba kirala ate namutuwenga omukisa okwenooneza obufumbo. Ssebo nanga yakukakakaka mbw'oja ofumbire mufumbire njamuga omutakitakisiya. Weerabira ng'ofumbo ekikumba awendeze muntu eki muntu kukakibwa. Nze neeyendera mutaki bwenaatuuka nitulima paka twetoola mu mutaki. Aye yagana omuntu ati nze omwana owange tyenda kutwalibwa mutaki. Wamutwaliza kule emigo nga sinni oyo fiida nfiira ku mutaki. Ekintu ekyo nkigayirira mwana omukisa afumbire mwine gwasiimye bwalire mwaliranga ube mutukaka ngumwenda babisente nga baidula agazibuzibu akulangira mbu nakufuna sente twaleera akamaliriro nze negendera mutaki gwe tunatyama tuteesa oba tunaliira nvuluga era Katonda bwe yakumpisa muganza tufaananya ebirowoozo yalongowayo kutereeza lwembe mmeeza atyama ku ndala era nabuti ngenda tuje mwandule yewa baaba mulage nga nva mu bantu waire nga azira sente nkindi kijja kuteeba kasetumiisa endongo era naabo abatubitaku nga bazindula motoka basooka kukalabata nawe amasigaza batugume. Osiiba waka tomanya nsi bwetambula olw'okuba osiiba waka. Aye ffe abalaituse ye nga tubwene ebintu ebikusesa timbiwayiya. Saba abazaire abandi nga bona akyamuwala kuba yaloba okutundibwa. N'abandi baidi okubala ati abawala nina mwenda buli muwala ntentente. Kale wakulira ku bugubi ng'akaala obusooka mwakagabira muntu wa lugwo. Bw'osalawo okufumbirwa ng'ogiire mugwatenzeera abandi akuwondera ng'ayenda akutooleyo. Kale bazeeyi kye mbasaba ofumbirwa azira munene Mama Nejo, Mama Nejo. Ku luuyi olw'abatuzaala nga basiriiza omwoyo. Ssebo waliwo n'abandi abanywa omwenge lubaala nga lwakuba alina lwebe. Ssebo yalekisa kakonge alikinga azira taabu ndi n'abakaali kubayira. Kale omuntu yogera oidha okwoza n'ogolola olwo okukugula kabonge. Aikuza omunango we mugongo n'owekyedwa awo tulwa okwikirizagania. Obugaiga obw'okutunda enkuuli oti kale otunda kajingo abaana tuli kasuba ino. Era nze nebaza baaba. Wasiire kwavaanayo. Tatwingalira bintu byakulya. Niwamuzaalira ekikumi asiima kutuba. Nkobi ole muntu mu bantu obona asiima malagala ono g'omuvumo omulaituse. Singa abaganisiza asonyiwe ensonyi zaife abakaali twogera ku nsi. Ndifiidde omunangwe n'ebindi ndikalagala eruyi wano ndi muganza. Aye bawe. Wajja kulobebanga ino. Obugalo bwa Mama Fina! Natera okutunubya abakyala abangi ayayaka bwati musaada niwakola ensobi akulakule tayinza kwananya eriiba ati mwami nsonyiwa weewaawo omukazi kitonde aye buli mungani kiteekwa okufukibwa ekisaada abasaadha katonda abawa obuyinza niwakaliba kutono ekikalina amakooka kiyanga olinoka ekitiibwa kubona kakwabya era nibakutoolayo mu bazaire bingi ebireeta okutunubya obunomi bwona buno byamuntu nze nabona ira nekyomuna kandwaire kasita byomuna gwaida kunobebwa enda bicafu tokutemuza mwana kubanga oli muzaire n'abangi ntera okubabona amasiro g'omwana agesuulira amambulinsi Yes. DJ. Akobaja, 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 Fina Malagala. Akobaja, DJ, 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 DJ. Mama mwena mweyonde n'abandi babawa sabbuuni okwoza kwamu kalubya sabu era n'abakukobe nti Olina akabikuba bonna. n'akale oluusi kiva ku bintu bye mukola olangisabakomawo aye lwenda okuyira ndaabavuba babutyeyonda enjagana tyeyonda tuli lwana bulwana oba okumudaliza olubembe.